Bueno, aquí tenemos una Chevy Express 1500. Vamos a quitar la refacción, ya que a veces se trona una llanta. La parte de atrás van a encontrar el gato, parte derecha de atrás. Así está aquí en esta parte. Siempre traigan un extinguidor de fuego por si un día pasa algo. Entonces aquí vamos a destornillar esta parte al lado izquierdo. Quitar esta parte de aquí, está enganchada aquí. Quitar el gato también, aquí está. Vamos a ver aquí. Voy a quitarlo. De aquí tenemos el gato. Aquí tenemos esta herramienta que van a necesitar. Bueno, esta es la herramienta que van a necesitar primero. Parte de atrás, donde está la... van a encontrar este hoyo. Esta parte que está así. Y aquí van a meter esto. Pero antes hay que ponerle esto. Vamos a usar esta cosa. Esta también viene ahí en el paquete de herramienta. La vamos a meter aquí. Ahora sí ya se metió, vamos a meterla aquí. Vamos a hacerle para la parte de la izquierda. Ya cuando esté suave la retiramos, le quitamos la racha y le metemos más esto. Vamos a hacerle a la izquierda. Esto lo ponemos acá arriba mientras por arriba. Ya está ahí bajando. Aquí tenemos la llanta. Vamos a la izquierda hasta que termine. Sí, vamos a ver aquí. Si tienen algo para detener esta llanta aquí, porque está un poco pesada. Vamos a utilizar este pedazo de madera aquí para subirla. Así a subir allí. Con cuidado que está pesada la llanta. Entonces ahora sí vamos a ver aquí este metal que tiene aquí. Este gancho está deteniendo que no salga esto. Hay que sacarlo para arriba esto. Entonces tenemos que subirlo y apretar aquí. Apretar para que salga para arriba. Aquí está enganchado. Se ve, apretamos esta cosa, la apretamos aquí, así, y ya sale. Ok, ya está. Jalamos y ya va a estar aquí. Ahora sí lo vamos a meter por aquí, al otro lado, ok. Con cuidado que no se caiga donde están teniendo la llanta. Vamos a meter todo. No va, Javi, no va. Nova, Nova. How are you, Nova? How are you? How are you? How are you doing today? Ok, vamos a ver qué pasamos aquí. Entonces ahora sí metemos esto para arriba.
Ok, con la mano izquierda. Quedó libre. Así puedes dejar este soporte aquí. Y ya. Los tres para acá. Ahora sí. Bueno, vamos a sacar la llanta. A quitar el soporte. Como la llanta así. Y es todo para usar el gato. Vamos a poner este gato, es el que viene con la ven original. Ustedes ya saben cómo usar un gato, pero si no tienen un gato, traen este. Vamos a usar esta barrita que está aquí, acá, estas dos barritas. Esta la ponemos a agachar aquí, la agachamos aquí y luego vamos a traer nuestra racha, la van a insertar la parte de atrás, aquí atrás, aquí. Y se tiene que insertar aquí. Bueno, aquí debe entrar. Entonces ya lo van a hacer para la derecha. Van a hacer para la derecha. Y suben su llanta. Hay que poner este gato, vamos a ver cómo lo podemos poner para. Esto lo tienes que poner. Está la llanta. En este caso lo pondría aquí. Aquí de una forma segura. Y ya empiezan a darle vuelta aquí. Bueno, esto ya quitan su llanta. Ya está, listo. Bueno, y ya lo pone todo por atrás. Todo, gracias. Esta otra es por si quieren extender más lo agarran para el gato, lejos, y lo pegan acá. Y se engancha ese ganchito, se mete allá. Bueno, pues todo, gracias. No se pongan nerviosos cuando tengan un accidente, una llanta se les truena o algo. No se pongan nerviosos, primero concentrados, ¿sale?